Stenlig på gangen. Skjermiljø. Skjermiljø, bra. Jeg kan mer, jeg tog litt av for å ta det. Nei, jeg tog litt av. Nei, jeg har sikkert ikke vært veil. Til dette byrja. Er hérna alvöru tölur komnar hér? Alvöru tölur? Nei, já, ja, er svona semilegar. Já, já. Það eru fína tölur, 1700 meiri og 500 meiri hál. Hvað fóru þær í? Og hvað meira? Garun Árbæk fóru 839 á inni. Og Eva, hvað er rauða meira sem sýtti hana? Eva, kom þetta til okkar? Nei, alls. Æ, ég sýndi ykkur rauða meira hana, mjög góðast. Hún fór í 8.40 og ok. Og það var að muna þetta. Þorðu maður ekki neitt nafnir og svo. Hvernig hann var að muna þetta smá. Ha. Svo var ég með tvo, ekki að kvíti bíja frónum og fara með þá báðið millilila í dag. Svo stóðust þannig eftir. Þar kemur við með sjóðu náttúrulega? Já, já. Sjóð og sökkur, bíl. Já, fullt að finnast í mér. Þannig að þú átt eftir að láta sjá það með alvöru sýninga. Já. Ertu í góðu formi? Ég mjög góðu formi. Sjaldan betri. Takk fyrir henni. Takk. Takk fyrir henni.